Hello, good evening bekkunore. Te mui icche ekkan important message dibatte jangor. Siyan olode icche Bangkokot Bharotor Pradhan Mantri Narendra Modi ar Bangladesh interim government-or chief advisor Doctor Yunus-or moddhe meeting oye. Te sei meeting-anot bibhinno dhoronor tumi press coverage dekko, kintu jiyen Parbotto Chottogramo manuchunotte ebong baki minority-unotte important, siyan olode Prime Minister Narendra Modi te Doctor Yunus-oi hi raise gojje, siyanor brief presentation ta Facebook account-ot di. Te tar Facebook account-ot jiyen lekke, siyan olode onnanno jinissani bade Prime Minister Modi hoyede Bangladeshot je Hindu ebong onnanno minorities-uno agon, tarar gom, mane well-being ar safety, nirapotta bepare tulle. Te mui icche jummo unore je jinissan hobar sangor, siyan olode Bharotor itihasot at least last 50 bojore jittun dhuri Bangladesh oye, iyan olode ekkan marked change. For the first time, Bharotor ekko Prime Minister-e bana Hindu minorities-uno hoda no hoi, other minorities. And other minorities bolte olode basically Buddhist minorities, jiun Chittagong Hill Tracts-ot agon, ar Christian minorities. Te ei change policy Bharotot jiyen icche, siyen last 50 bojore at least hono Prime Minister-e Bangladesh sorkar loi raise gotte dega no jai, ebong ei je change-an icche, siyen Bharot sorkare continuously raise guri thebo. Ta mui je hodan hobar sangor siyan olode ei Bharotor je change policy Parbotto Chottogramo manuchunotte ekkan asha jage tulle. Te siyen hon dhoronor guri Bharot sorkare aro raise guribo, amar siyen sebar bishoy age. Kintu mui je jinissan hobar sangor siyen olode bortoman poristiti, at least jekkettun dhuri Sheikh Hasina government pojje, sekkettun dhuri ami ekkan jinis degir, siyen olode Parbotto Chottogramor je political party-un agon, tarar je netritto agon, tara Bharotor je change foreign policy, Bangladeshor je Hindu ebong onno minorities-un agon, siyenire tara fail guri dedon. Te iyanot sobcheye mukkho bhumika jibe Bharotor je change foreign policy fail guri der, sibe olode Jonosonghoti Somiti Sontu Group-or chairman Sontu Larma. After all, tare manuchune Chittagong Hill Tracts-or neta ijebe digidak san, CHT Accord implementation secretary ijebe digibar san, plus tara pittimi joga jigun Jummo agon, tarar neta holibar san. Te sei netabo unfortunately je change poristiti elo, mui jekke hoyong, tumi Sheikh Hasinar pottan dhoro, te se pottan no dhuri, no dhuri, te desot hinamai je old policy jiyan age siyan roi jiyegoi. Jar phole ami Hill Tracts-ot je jinissan degi, siyan olode bana amar moddhe maramari. Tumi hobor po bekkune, last 7-8 bojore Jonosonghoti Somiti Sontu Group-e bhag oi jiyegoi ebong United People's Democratic Front-ore militarily side guri no pare ebong honodin militarily side guri no pare. Te it means tara je jinissan san, se jinissan olode just continuously amar moddhe maramari solitok. Te siyanotte ba siyan jodi soli thaki oi, obviously je Bharotor change policy an age, se jinissan ama ure hono meaning no tubo. In fact, icche je 4 tarik April-ot Prime Minister Modi Chief Advisor Doctor Yunus jiyan raise gojje, siyan hoyekdin pore meaningless guri dibak, hitte Hill Tracts-ot ami jiyan degir, siyan olode bana JSS, UPDF-or maramari. Mui je jinissan hobar sang, siyan olode te jodi neta oide oi, Sontu Larma, ebong tare jodi ami neta mani di oi, ebong buro manuj hisebe tar daitto olode ei dhoronor maramari ani bondo gorana. Sobcheye dukkor bishoy olode Sheikh Hasina government porana poredi aro besi maramariyan bari jiyegoi. Emon bhabe mone oi je maramariyan Parbotto Chottogramo manuchunot ekkan obhisap doi age, kintu ekdagi manucche siyan birat industry, karon siyane employment provide gore ebong se jinissan no salele bohut manye bekar oi jebakkoi, tarar sagori sej obo, tara beton no pebak. Parbotto Chottogramor je situation an age, se situation an olode emon obosta oye, ami 27 bojore je chukti an age implement no goror, se implementation guribatte boro dhoronor hono andolon no degi. Sorkare jehetu chukti bastobayon no gorer ebong court-ot je pending status an age, High Court-or je unconstitutional declare guri diye certain provision CHT Accord-ot, including Regional Council, siyan ore hono decision-or protest no guri, no guri still Regional Council-ot manuchune boi agon. Te emon bhabe dega ja Regional Council-ot jara bureaucrat agon, tara 60 bojor ole retirement on, kintu Regional Council-or jodi member onde oi, tara ajibon amoron porjonto sagori guri paron. Ei je bottoman poristiti sristi oye, te siyanotte mui mone goronge ami dayi ebong Bharote je sujokkan delli, te sei sujokkan ami tuli no pari. Ebong mui je jinissan hobar sangor, se jinissan olode Parbotto Chottogramor bek manuchun hoi ekkan jinis tumi buji lona proyojon age ba gorana proyojon age. Ekkan olode tumi anti India je narrative dar goradon Parbotto Chottogramot, se jinissan follow no goccho. No hode hode hoi pai, Parbotto Chottogramottun hon particular dolor manuj Bharotot agondi, Bharotot settle oyondi, Bharotot ghor tullondi, Bharotot emon bhabe goron jiyeni Bharotor citizen-une guri no paron, Bharotor citizen-uneyo sosostro group thoi no paron, Bharotor citizen-uneyo attoloi guri no paron. Bek hamani guri gurai, sagori duri durai, settle oi, still hobakke Parbotto Chottogram situation-otte Bharote hissu no gore. Te ami jodi maramari guri thei di oi, jiyen last 27 years dhori guri ecchi, ba aro 27 bojor jodi maramari guri thei di oi, te siyot Bharot sorkaror hi guribar agede? Te icche Prime Minister Narendra Modi raise gollo Doctor Yunus soi, including other minorities, jiyunor otto Chittagong Hill Tracts-o manuchun, te sekke Chittagong Hill Tracts-or manuchune jodi hille porsu aro maramari goronde oi, te je issue-an raise gojje Prime Minister Narendra Modi, siyan puro nirorthok oi jelo. Te senotte Parbotto Chottogramor ek ekko jummo, Parbotto Chottogramor ek ekko buddhijibi, siyan dejot thadok, bidejot thadok, specially jiunore mane somajot neta mone goron, tomar ekkan daitto age. Se daittoan olode at least tumi change poristhitit participate guri no parle giyo, je maramari ani or, jenitte Bharat sorkare jodokkani gorer sini bifol oi jalloi, international community jekkani bifol oi jalloi, sini tomar intervene gorana proyojon age. Ebong iyanire Parbotto Chottogramor hono manjor politically, socially, otherwise sanction dena proyojon noi. Mui ei jinissan bisses gorong, siyan olode Parbotto Chottogramot ja or, Bharat sorkare ja gore, siyanot Chakmaunor contribution bohut kom. Mui senotte hoyong, Home Minister Amit Shah jekke Mizoramot visit gojjegoi, sekkeyo Home Minister Amit Shah re hono ekkan memorandum diye no oi. Ekhono porjonto manuchchune ei jinissan porjonto buji no patton je Bharat sorkaror policy change oye ebong se change policy amar at least maramari bondo gorana proyojon. Te se maramariyan bondo no gurinei bana manuchchune je jinissan gotton, specially JSS, Sontu group-or manuchchune, siyan olode jodi Bharotot gorom gorom oi di oi, dejot kene jebak, dejot gorom gorom ole hene indi ebak. Te ei je amar je Chakma netritto agon, including Bharotot, ami ei hodan porjonto hoi no pari, honna egottor nor ebong egottor ona hitte proyojon age. Te se egottoran jodi Bharotor tar proyojonor basis-e gore de oi, te siyen do at the end of the day kammo noi. Karon je haman ami sahajjo gurinei guri Bharot sorkar loi milinei mili guri paribong, ekota dege paribong, se jaganot jodi Bharote tar needs-otte jodi ulle fele de fele goi jobordosti guri pai di oi, te siyen do hono ekko jadotte hinamai kammo noi. Te ei je poristiti sristi guri, jiyot Bharote NAU ebong jiyot Prime Minister Narendra Modi himself je official statement dilo, se change policy anot no dhori ne no dhori, ami jodi ba Parbotto Chottogramor manuchchune jodi ei dhoronor poristiti sristi goron, je Bharat sorkare tarare more morai tai guri pebo. Te siyen jodi guri paide oi, tumi ei jinissan monot ragiyo, siyenor consequence harotte gom noi, Jummo jadotte gom noi. Te ei poribortito poristiti ani hobatte jeinei je tumi degibade Jonosonghoti Somiti manuchchune anti India narrative dar goradon, aro plus ami jara situation ani degir, bujir, analyze guri parir ebong manuchchunore inform guri parir, sigunore bektigoto bhabe akromon gurinei guri sej guribar chesta gotton. Mui last-e ei hodan hom, Parbotto Chottogramot jidukkun manuj agon, jiyot Chakmaun sobcheye majority, ei je sujokkan ecche Bharotot ar Bangladeshor moddhe Sheikh Hasina sorkar poranar poredi, ei sujokkan judi loi no paron de oi, Parbotto Chottogramot je Jummo jattun agon, specially Changmaun, tara next 20 years-e sej oi jebakkoi. Te senotte ei sujokkan ei muhutte jara bada dedon ba jiune protiti step-ot Bharotor program ani hina bansal gotton, siun olakke jigune maramari gotton. Te honna maramari gorer, honna maramari no gorer loi, honna har jaga hari lor loi, siyeni mottun bej Parbotto Chottogramo manuchchune hobor pan. Kintu je jinissan clear, siyen olode Bharotor je change policy, Parbotto Chottogramor jigun manuj agon, tara note gorana uchit. Bharotot ami jidukkun Chakma agi, amattun note gorana uchit. Amar ekkan birat opportunity age, ar ei opportunity an jodi loi no pari de oi, sale pittimittun Chakma jat luge jade somoy no lagibo, ebong itihase amare question guribo je 2024, 2025 ot etto mane ekkan change ecche, se somoyor Chakma neta une hi gocchon? Te senotte mor bekkuno idu appeal, including JSS, Sontu group-o manuchun, jiun sobcheye egottoror ponthir birodhi, unless UPDF-e tara idu hatiyarani joma degoi. Change o ekhono opportunity age. Karon hono ekkan jinis jodi geopolitical requirements otte ini ejede oi, siyen harotte gom no obo. In fact, mui ei jinissan hong, ikko prime minister otte arekkan dejor minorities, Hindu, other minorities, including CHT, raise gorana hono easy noi. Te tumi jodi ei change an jodi no dego, puri no paro, sekke ami degiboge tumi ei sini no parana ar puri no paranar consequence an suffer goror, ebong siyen harotte kammo noi. Te senotte once again hongor, maramari no gojjo, hissu guri no parle at least maramari an no gojjo. Je andolon gore uder, udibo, je policy change or, hissu guri no parleyo, sinit participate guri no parleyo, at least maramari gurinei guri Bangladesh sorkaror interest an serve no gojjo. Karon maramari gorle siyanot bana ekmatro Bangladesh sorkare benefit oide. Te ei hodan hone hoi mui sej guribar sangor, ebong ei hodan ei jagan, ei anotte hongor, karon Bharotor itihasot, Bangladeshor itihasot, Parbotto Chottogramor itihasot mui at least no degong 1971 o poredi hono prime minister-e Bangladeshor Hindu ebong onno minority une ugure hoda hode. Te senotte iyan amatte bohut guruttopurno. Thank you.